Lefunga RD block ni bisingo khopjak Doinomara Nonduram Chaudhary parani Narendra Debbarmano thangwi chubaikha MDC. Bono karwibo aro thangwi chubaikha Sub Zonal Chairman Rajendra Debbarma, YTF ni adongrok tei Tipra Mothani adongrok. Chwng UD Nagar VC ni omo Dainmara kami. Oro chini takhuk okra Narendra Debbarma, bo koyekdin swkang buphang yakungo kwlaijagwi dukhu mamani, khub chukya bo, chukya nukhungni. Bo treatment khaijakna bagwi rang puisa kwrwi wng tongmani, hinkhe tini chwng o amchaini o UD Nagar VC ni chairman sahorwi ba chini sub zonal chairman sahorwi tini chwng bono doctor naijakna bagwi tei bithi barai chana bagwi kisa chubachu khaibaimani o sarik jorao. Tamo bai bo dukhu mamani? Buphang yakungo kwlaijak. Buphang yakung, buphang bal phuru. Samung khaitini. Samung khaitini. Hingke bini nogo bo se nukhung chaloknai khe ba tabuk swk jora tei bini hai khe nukhung choli tong. Omo bono sisinai, omo choli yang tongkha bong nukhung. Choli yang tong, obo hai kosto. Omono chubachu ma khai phiya, doctor naijakna plus. Kothin khe chai ma tongkha ta.